Pandé sinareng sami purdatayang titiang. Neboya wénten tios maka tetiga kawéntenan Sesuunan Ida Hyang Tunggal kadi mangkin. Gelis duur bagus putih. Menawi sangkaning sih pasuécan Ida Sang Hyang Widhi, maka tetiga di gelis kawéntenan Sesuunan Ida sampun duur kadi mangkin. Sumalih rapekit punika tatuaning Ida. Salake sadu susila. Taler ri sajeroning pidabdab putran Ida, tumaka tetiga, Déwa Ratu Agung. Ia maka sami punika satu darma. Masemeton siku masih. Raris yéning baosang punika ri sajeroning pidabdab Ida, nggih, maka tetiga. Ri sajeroning punika, nggih, sayuwakti. Paras paros sarpanaya salunglung sabayang taka. Bakti maring Aji Biang. Natiosang ring punika taler, ri sajeroning pangubaktin Ida ring punika yayah rena Dong Déwa Ratu Agung, tan sandang punika baosang malih, Ratu. Maka sami jaya sakti. Nggih, taler maka sami kawéntenan Ida. Nggih. Pada-pada sakti, sakti mawisésa punika anggan Ida. Kalaning rahina ayu. Inggih. Yulisan carita kadi mangkin, nemonin raris punika, nggih, dinané sané melah, nggih, dinané sané becik. Hyang Tunggal mawuwus aris. Rikalaning nemonin punika dinané sané melah, sané becik, Ratu. Ia pramulidang nyabuh baosang Ida Hyang Tunggal. Cening suba pada truna. sajeroning sapuh pawecanan Ida. Nah, uduh cening, cening okan aji to anaké buka déwa. Né jani mapan suba, suba pada duur anaké buka déwa, kancenin aji to cening. Jani aji suba lingsir. Mirib suba to anaké buka déwa, to ajak makejang to cening. Suba tatas tekén unduk ajiné to ané jani. Nah, aji suba, suba madan sing kauh, suba lingsir anaké buka aji to ané jani. Cening patut ngentos yaya. Sangkaning buka akéto cening, kamulang patut nyentuh anaké buka déwa. Sing alih tunggil atur ngentosin linggih ajiné dini di swarga cening. Ngénter swargi. Nah, buka kéto nyén pangedih ajiné, ané jani kapinang déwa cening. Mula antes nyentuh anaké buka déwa, ngentosin linggih ajiné to cening, mangénter nyajagat swargané déwa. Inggih. Nglantur angan Ida Hyang Tunggal, nggih Ida Hyang Wenang. Ngrentehang pawecana to ané mangkin. Namung putran ajiné ané pinih duur, sapunika renteh pawecanan Ida. Ngantos aji. Nah, uduh cening manut buka baos ajiné ané dunia cening. Sinalih tunggil anak ibu Kuwi Déwa, putran aji ané pinih duur. Mula ento nyenani antes ngentosang linggih ajiné dini di swarga déwa. Nah, kéto nyén cening buka tetelu anak ibu déwa. Ya déwa Hyang Ismaya, Hyang Antaga, katekaning déwa Hyang Manik Maya. Nah, lautang, lautang i déwa. Apa adané mapikayun, to ajak makejang. Saking manah ening suci. Sakuala pangidih ajiné cening, marep tekenang déwa. Pang masedana nyén ban kayun Déwa ning nirmala ajak makejang. Di sajeroning Déwa lakar mapaitungan cening. Apang tusing madu biuta. Ratu aku pakéto, pedih ajiné tekéning Déwa itu ajak makejang. Pang sing sangkaning unduk ané jani mawasana pasubia rebah anaké buku Déwa manyama to cening. Sangkan magarangin linggih. Ngabuina pang sing ja sangkaning magarangin linggih, magarangin tegap, Déwa. Mawastu biung dadi pegah, nyén Déwa manyama cening. Nah, pang sing buka akéto pedih ajiné cening. Raris matur. Hyang Antaka. Ngawi. Inggih. Sasampun maneg ri sajeroning sabuh pawecanan Ida Hyang Tunggal. Né mangkin digelis matur anggan Ida Hyang Antaka. Makanya mabaos. Yastu tunggal galah embasé. Déwa Ratu Agung. Ri sajeroning ngaku Ida Hyang Antaka. Inggih mamitang lugra nawegang, nawegang titiang aji. Yadiastun pateh puniki genah embas titiangé aji. Sujatiné aji nénten sugih. Yadiastun pateh punika genah embas titiangé aji. Samalihan kamanah raris antuk titiang. Dados sanja sugih nénten ja méweh punika aji. Ngicén silih tunggil. Oka mada. Agung. Inggih. Sapunika yaning kamanah punika antuk titiang aji. Nénten ja sengka punika pidabdab ajiné, ngicén raris sinalih tunggil kawéntenan titiang. Ngentosang linggih ajiné ring swarga. Manut ingsun. malih sampun titiang aji. Wantah padéwékan titiang sané antes ngentos linggih gati sapunika Hyang Antaka. Angan titiang reka. Saking kulit taluh wit titiangé. Inggih. Napi sané ngawusaniang purun titiang matur kadi asapunika, Aji? Duaning titiang sané embas punika saking kulit taluhé, Aji. Nika cihna titiang pinih kalih. Duaning kadi asapunika, Aji. Sampun majanten, sampun majanten titiang punika sané pinih kalih. Durus icén mami linggih madeg agung. Inggih. Duaning kadi asapunika kawéntenané, Aji. Nah, mangkin durus urusan picayang kawéntenan titiang rikalaning punika jaga madeg agung. Déwék titiang ambas. Inggih mamitang lugra nawegang titiang, Aji. Mawali-wali titiang matur ring anggan Aji kadi mangkin. Rikalaning punika embas kawéntenan titiangé kadi mangkin. Putih taluh wiwit mami. Wénten tios wantah saking putih taluhé raris embas titiangé, Aji. Titiang taler patut pisan. Yadiastun embas titiang saking putih taluhé, Aji. Ya sakéwanten yén karasa raris antuk titiang mangkin. Antos taler titiang ngentosin linggih Ajiné ring suarga. Ngantos Aji madeg agung. Sakadi atur titiangé wau, titiang taler antos punika madeg agung ngentosang linggih Ajiné ring suarga. Hyang Antaka. Nénten pantes. Mungguing kawéntenan Hyang Antaka sapunika aji. Yén karasa antuk titiang dados nénten cocok, nénten antes, punika ipun matek agung. Durus aji. Picang titiang. Singasana. Inggih, sayuwakti kadi asapunika pinunas titiang ring anggan aji. Durusang, durusang picayang kadi mangkin linggih ajiné aji. Mireng baos Hyang Ismaya. Mireng baos Hyang Ismaya. Déwa Ratu Agung. Rikalaning miragi kawéntenan baos Ida Hyang Ismaya kadi asapunika. Hyang Antaka. Raris ngucap sadanangké. Raris mabaos anggan Ida Hyang Antaka, kadi mangkin, Déwa Ratu Agung, bangras, bangras baos Ida Hyang Antaka. Da mamunyi ngolah pesu. Nah, Déwa, Déwa Hyang Ismaya tu anak ibu Déwa. Yan dadi pangedih gelah tekénang Déwa, da ulah aluh anak ibu Déwa ngraos Déwa. Ngorahang titiang sing pantes. Sapunapi baos Déwané sané wau, Hyang Ismaya? Nemaosang padéwékan titiang nénten pantes madeg agung asapunika, Déwa. Titiang ning aput putih lan kuning. Taluh. Nami Sing ja titiang punika ané ngaput putih kalawan kuning taluhé, Déwa. Ento cihna titiang kelihan. Nah, yéning suba buka akéto unduké, Déwa. Terus suba sinah titiang ané kelihan marep tekén anggan Déwa. Pantes ngentos linggih aji. Duaning kadi asapunika, Déwa. Tumulan patut anaké buka titiang ngentosin linggih Aji madeg kakung ring swarga.